ókkol bála asó buli hoóre. Yián tó uggúa Bormá zubanor media, Eleven Media hoó de, Eleven Media ri. Yá hásaton Mog bagir bóma goré de media wá. Bormá hotá hoilé Mog bagir bóma goré de media. Rohingyare hár októr maze Bengali, Bengali hoiyóre tecóraiyóre hotá hoó de media ri. Fúnile de asé théng loi sisire matá duri goi. Añí torjoma gorí no ditam. Rohingyar murubbi ókkole Mog bagi ókkolottu hók mager hoó de. Mog bagi ókkolottu hók mager de ítara, ki hoór fúno yá Moge? Mogor mediattú ki hoór fúno? Moni bái hoó de. Mog bagi e party hoó de híba uggúa hókumot no de tolla, uggúa teyami hókumot no de tolla. Nizoré nize Rohingya hoi dawa goré de Bengali ókkolore de asé, wafes dibolla buli hoóre, Bangladecor ziba Tohid Hosen asé, Tohid Hosene hoiyé hoó de. Bái, enne buzó mane abbar hoi. Bengali ókkolore wafesir mutallek, mani refugee ókkolore wafes dibar mutallek. Mog bagi hókumot no de tolla Bangladecor ziba Tohid Hosen asé, mocuwara doiya hókumotore ziba Tohid Hosen asé, íbaye hoó de, Mog bagi íba teyawin no, iín hodún tar teyawin no mani, hókumot no mani, iín hodún dahait en no hoó de ri. Íba hókumot no de tolla Rohingya ókkolore wafes dibolla de asé, ítarallai hotá no hoiyum, hókumot no de tolla no hoiyum, en hoó de. Hotá buijjó na ebar? Arekbar hoi bái, inde buzó fán. Bengali ókkolore wafes dibolla buli hoóre Mog bagi hókumot no de tolla Bangladecor ziba de asé Tohid Hosen asé, íbaye hoiyé de Mog bagi hókumot no de tolla, teyawin no de tolla, Rohingya ókkolore de asé wafesir mutallek ítarallai hotá añára hoi no faijjum, no hoiyum, en hoiyé hoó de. Buijjó né? Tóile hotá yián ende cóño mikká de, baiththá mikká de, yiánor mani bicí lamba. Iín hás gorí Rohingyar murubbi ókkol de, ítarattú buzá foredde hotá iín. Duniyar dec, duniyar de asé dhoóñr dhoóñr hókumot ókkole ki hoór? Tuáñra ki hoór? Rohingyar 108 party miliyóre zará Mog bagittú hók magor, hórat mage fán goríyore, bóma gorór. Tuáñrare iín lati maijjó no yó. Yattín aró lati ar mara foribó né? Iín tuáñralla buli juab eddúr kafi no yó, fúno saiya. Bangladece nize hoó de Mog bagi íba hókumot no de tolla, teyawin hókumot no de tolla, Rohingya ókkolore, biri báite Bengali hoór. Tolla tará to Bengali hoór kuwaic. To Bengali ókkolore wafesir mutallek Mog bagi loi hotá hoi no faijjum, kiyólla Mog bagi hoó de íba teyawin hókumot no. Tar mani Mog bagi hoó de íba terrorist. Mog bagi hoó de íba dobong, Yakain dobong. Mog bagi hoó de íba dahait. Mog bagi hoó de hín zalem ókkol, dahait ókkol. Ítaralloi keéngorí añára Rohingya ókkolloi wafes dibolla buli hotábattá hoiyum? Tar mani añára duniyai ki hoibo hoó de ri. Buijjó né? Ó Rohingyar murubbi ókkol, zará Mog bagittú hórat mage fán goríyore, tará bóma goríyore Rohingyar hók magor. Fúinno né hotá abar? Fúno né? Tuáñra Mog hotá, Borma hotá buzó hoó de no ni? Fúno saiya. Tuáñrar mai bái ki hoór fúno ya? E moóni tuáñrar mai bái ki hoór fúno? Bengali ókkol zará nizoré nize Rohingya dawa goré, híinore wafesir mutallek Bangladece hotá no hoibó, kiyólla Mog bagi terrorist hókumot ítara, ami hókumot no de tolla. Yatté aró suwar, ettór suwar, gúriyóre suwar maijjé no lage? Rohingyar murubbi ókkolore gúriyóre, gúri lati maijjé no lager? Moge ki hoiyé fúno né, fúno né ebar? Ar Bangladece ki hoiyé fúno né? Bangladecor yián ehór hotá loiyóre, onoráttu buzí faron sa. Mog bagi íba teyawin hókumot no. Ítaralloi añára Rohingyar wafesir mutallek hotá hoi no faijjum. Manasiri eddúr kafi no yó. Media íba no hoileyó, oinno mediattú hoór. Aró hoiyé hotá. Mog bagi ókkole ziín cócodori goríbolla saár Bangladec loi, híin ó añára ítaralloi boiyóre miting no faijjum, cócodorir mutallek. Kiyólla? Íba teyawin hókumot no. Yatté aró hotá asé. Teyawin hókumot banaibólla tuáñra de duniyai de asé Mog bagi ókkolore Mogor dec hoiyóre TMPO goríbolla tuáñra modot gorófan no yó. Rohingyar murubbi ókkol de ítara Mog bagire de asé dec gosái difán no yó. Decor Arkanor hókumot banai difán no yó. Tuáñra banai dór diya. Eén noór hotá. Dhakor Bangladeci no. Aijja Bangladece hoilé ar dhakor de besakina gorér, Bangladecor de kiyólla, ita dec sómala foré. Borma no óile Bangladec no solibó. Ei hísabe taráttu susar gorí hon dhoilla sola forer, Mog bagittú sola mane luwa forer. Lekin duniyaré buzáite, ítara ki hoór, iín Mog bagi ókkol, ítara loi añára, te yau iín dasi, ítara loi letth gorí ham gorí no faijjum. Kiyólla iín hókumot no. Buijjó né? Komse kom héndilla icára bicára gorí óile tuáñra to hoón accíl hókor hotá. Direct ki buli ere tuáñra, añára Nowan accíl Allah diyore loiyore dase, Mogottú dase hók saidde, iín Mog Arkanor hókumot óiye de. Naki tuáñrar baf óiye de, tuáñrar ma óiye de, tuáñrar bóin óiye de, tuáñrar ki óiye de Mog? Naki tuáñrar Mogottú neilló de? Tuáñra Rohingya no? Tuáñra Rohingyar murubbi hoó de no ni? Endilla begairot. Iín tuáñrattú fúniyore gairot gorón sai ya. Buijjó né? Iín fúniyore gairot gorón sai. Ó Rohingyar murubbi ókkol de. Hotá ebbare rona iín lekin hoi no farir. Endilla óiye de ba. Buijjó né? Lekin tar baade yó tuáñrattú corom no lage. Átor maze haru tor findi, théngor haru tor findiyore, ular maze beçiyanor ham goró goi tuáñra. Rohingyar murubbi turubbi hoiyóre ar ere social mediat, online maze komor moto no aiccó. Mane ARSA zindabad, Rohingya zindabad, en hoi dhuwa tuler, uggwá dhuwa kela gas man asé, billa sora gom goi. Hín bekkún nojuwan ókkol. Ere bura manúc ekzon to dehá no za, bekkún nojuwan ókkol. Ítara zendilla ehón zubane ARSA zindabad en hoór, edún manúc. Ere giyé de to bana oddók manúc zodi ARSAr maze zaiyóre sáñt dito, wallahil azim, Mog hoçé zaitoi, Borma hoçé zaitoi, hé, Arkanor zomin. Bana ende añçi ore duñri gilé to azad ói zaibi. Só na tuáñ, só koçai só. Iín dhuwa uggwá kela gas man. Hoite gile ehón maincé galali goribo ya, lekin añí hoit diyan hók hotá. Duniyai eder ham gora no forer, hái hái luçi tái tái ere bana drug bebsa goron, maiyafuain zena goron, maiyafuain beson, duniyar golot kam zedún asé, edún bekkún goron, fitina goron. Ekzon ekzon haçahaçi maramari don. Zubane hoite ARSA zindabad en hoó, enti dak diyore ARSA zindabad diyore, asé ARSAr supporter neilile mottor, ettiras faní dile ARSAr itar uddá dóri dóri mari fele. Ebbe no faile fidiyore ore mele giyari, APBn fulic ne ki buli hoó de, RAB fulic. Namo diye de RAB, i hondilla RAB no hoibo. Ore diye maiyafuain lagai di, há de RAB gorai, bade ore de golai di. Auzubillahi minash shaitan. Wallahil azim, in beci hoile beci, beci, beci duk lage. Beci dile mai giyai. Ettú bana oddók manúc zaiyore, Hafez Ataullar fúañti, ARSAr fúañti zaiyore zodi hókolla buliyore hátiyar dóitto, ende Arkanor zominor maze goijjaile uddá Mog daiboi dore, buijjó né? Lekin ere zubane ki hoór, ARSA zindabad. Iín dilor maze sógoi, yar age óiye de mamela dekkíl de iín le hoiddúa. Dilor maze, iín dilor maze ARSA hoó de ibá to badda dinor ducmon. Ere zindabad, zindabad hoi guzara no óito to. Tuáñra moidan ókkol goi na. Há kaiyó maze dhuwa bolai laibo né. Ere zindabad, ARSA zindabad hoile Arkan azad ói zaibo niki? Duniyai eder há hái luçi táiyore zindabad, zindabad hoile onti Arkan azad óibo né? Onti Mog bagi kazba gori fele. Buijjó né? Iín hoite gile hoi háraf ói zagoi. Buijjó né bole sar? Iín hoite gile hoi háraf ói zagoi. Etto etto dhuwa loiyore, ere dhuwa beci beci, tuáñra ARSA zindabad banai hoile to ham nor. Alhamdulillah, alhamdulillah, ARSA ttu asé, age, ARSAr khelaf accíl de, tar sarai dino né? Umor dhak loi, um gasor dhak loi ere de, dec azad gori fare niki? En hoi tar sarai duwa. Hafez Ataullah sábe de asé, Allah modot dibo, añárar gaibi modot aibo. En hoi de, yián loi ere hodún maincé tar sarar, munafik ókkole. Hodún maincé mozak gorer, hodún maincé tar sarar. Lekin hakikotor maze zine tar sarail, ítarattú buzi faron ze ehón. Allaye gabi modot diye de ehón, gabi modot diye de, wallahi le zai deki de, gabi modot. Gabi modot goijjé de ARSAre. Zedún fásaman Allaye de asé, gonimotor mal tarare fa baiye. Iín Allaye gabi diye de, iín ki sal zeriyore de, hodo Rohingya zubanot sal zeriyore Allaye diye de. Hono jinisor komi nai, alhamdulillah. Zeto dilla ducmoni goriba goro goi na. Lekin zare Allaye sa, zare Allaye modot gore, bonda ókkole kissú gori no fare ítara. Ítara ekka keñco óla no fariba. Zeto ítara loi tuáñra ducmoni goror, eto ítara power ókkol ódde dikir di. Eto mozbut ódde dikir di. Allaye ítara dedde. Buijjó né? Tuáñrattú begairot ókkolottú hín saiyore Allaye di fare de yián uore iman anon sa, biccác zon da hotá hín ore. Buijjó né? Hafez Ataullah sábe hoilde Allaye gabi modot dibo añárare. En hoilde hotá hín, yá lot hoódde no ni, gabi modot diye de no ni, dehódde no ni. Tar baade ki biccác no óiyen na? Tar baade biccác no goille tuáñrattú to iman nai, hoó foribo. Buijjó né? Eçé kemfor maze mane ARSA zindabad, ehón Dhuwa Bijuli no óibo to. Arkanot no óibo to. ARSA to ehón kissúr homi nai, maincór homi de, zo tuáñra golo goi sai. Eçé guzorot de tuáñra oddók golo goiya. Eçé to guburo manúic no dekí ai, mone hoó inde bekkún dhuwa dhuwa dhor, bekkún nojuwan ókkol. Sul saile háte asá no. Buijjó né, tekka hábbura gole diye nuwaz tuáñra hañsa hañsa no hoibo. E tablet hána de tará hoón, amra tablet besa kere goron hoón, e drug bebsa inde tará la sorasori. Buijjó né? Ar dháwat eçé nuwaz foille Allah kobul goribo né? Harami geza hái. Harami geza háire, ARSA zindabad hoile ore Arkan zomin azad ói zaibo niki? Arkanor zominor maze Rohingyar Salvation Armyr sodore dhak de no, aiyó na tuáñra. Añárar maze join ó, ehón hoó de no, zo na. Eçé kemfor maze guzile no óibo to. Iín añárar buzamozin, tuáñrar guzora iín ARSAre modot goríbolla no. Tuáñrar guzora niye ARSAr supporter ókkol tuáñra Dhaka ano de, Dhaka ane dóribolla. Ó Hindi maze ekkán hoó, Mongol macor añsu. Mongol macor añsu. Buijjó né? Tuáñra Mongol macor añsu ba hoó de. Tuáñra dhakibar zoriya sada sida bula bala ziín asé, ARSAr supporter ókkol asé, iín neelibo. Tuáñra e kiyal gorí eçé dhak dó de, añáttu en lager. Kiyólla yar age dekí nila. ARSA loi milli ei se hoiyóre de asé, ebbe hédin noddoya. Hodún ARSAr fuaindóre de asé, hodún beizzuti goijjó, hodún maiddór gorí gorí fulisoré gosái diyó. Bágge bála fulise eri di félaiye buli fúna giyé. Alhamdulillah. Buijjó né? Tuáñra yaiyo iín hodún ciyal guzor fán guzor de. ARSAr hoóñtte 30 faní dil, híin ore dóri dóri mari félodde eçé. Tuáñra mottó ARSA zindabad hoile koume biccác zaibo niki? Koume biccác zaibo niki? Añára de biccác no zai honodino. Iín tuáñra bekkún dagabazi, dukabazi, ferotbazi, munafek ókkol. Bála manúic táibo hozzon, iín zoriya ham nor. Tuáñrar fúañti mojburi tui zaire dhak diya foror, ar noile ítarare mari félaiba, beizzuti goriba, dhahañti goriba, maiya, ítarar maiyafuaindóre zena goriba. E héçe hodún mari giyé de endilla táibo gom manúic. Lekin ar kintu aijjó dekí de dhuwa dhuwa dhuwa, dhuwa beci din ar zindabad hoi, iín di bekkún de munafiki dagabazi gorédde. En lager añáttu. Baharhal, dekkó muúmika zaiyóre dahá zaibo, tuáñrar asóli, tuáñrar notija ki? Muúmika tuáñra no hoileyó, tuáñra añára dekíyum hoddin mazé, incállah, entezar goró oktore. Oktore entezar goille, hámaká incállah tuáñrar ei guzoródde guzorar notija muúmika neilaibo ki, bálailla guzoror, náki burailla guzoror, dahá zaibo. Baharhal, Allah hedayet gorouk tuáñrare. Assalamu alaikum.